Нэһилиэнньэ олорор условиятын тупсарыыга кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс үлэ барар. Бу туһунан Ил Дархан Егор Борисов 5 сыллаах үлэтин отчуотугар бэлиэтээн турар. Бастакы Хоро нэһилиэгин олохтоохторо Скрыбыкиннар. Ити эрээри государство көмөтө суох толкуйбут былааммыт силигэ ситэрэ саарбахтардаах этэ диэн кэргэниилэр санааларын үллэстэллэр. Сөп даҕаны, кинилэр дьиэлэрин-уоттарын тупсаҕайдык тутталларыгар мөлүйүөн кэригэ суумма улахан көмө. Үчүгэй итинник программа бар аны туттар дьоҥҥо көмө буолла. Дьиэ-уот киһи олоҕун сүрүн тирэҕэ. Ол да иһин республикаҕа ыытыллар уопсай тутуу түөрдэн түөрдэн биэс бырыһыана кэтэх дьиэ буолар. Бу хайысханан кэнники биэс сылга 27 миллиард солкуобай угуллан, 1 879 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ-уот дьэндэйдэ. Егор Афанасьевич кэлиэхтэн ыла уонна бастаан бэйэтэ эппитинэн дьиэ тутааһына кини биир приоритетный хайысхатынан буолбута. Ол иһин бу программа наар инники күөҥҥэ сылдьар, үбүлэнэр уонна бары хайысхалынан үлэ бара турар. Бэлиэтиир буоллахха, туһааннаах үлэ нэһилиэнньэни хаачыстыбалаах дьиэнэн-уотунан хааччыйыы республикатааҕы программаҕа тирэҕирэр. Бу суолталаах тосхол 13 салаанан тыырыллар. Эдэр ыалларга туһуламмыт хайысханан биэс сылтан бэттэх 2225 кэскил тэриммит кэргэнниилэр государствоттан көмө ылан олохторун уйгутун түстээтилэр. Бу үс-түөрт сылы быһа кэтэһэммит бу күҥҥэ тиийэн кэлбиппититтэн бары сүргэбит көтөҕүллэн, үөрэн, долгуйан турабыт. Бэҕэһээ бу сертификатын ылбыппыт. 657 тыһыынчаны. Ол то дальше биһиги туохпутугар благоустройствотыгар уонна то химбии таҕастар элбэхтэр онтон хитэриитигэр көмө күүс көмө буолар. Элбэх оҕолоох-уруулаах ыаллар олорор усулуобуйаларын тупсарыналларыгар государство эмиэ улахан тирэх буолар. Бу өттүгэр республика хааһынатыттан 487 мөлүйүөн көрүллэн, 200-тэн тахса элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр үбүнэн көмөнү ылан дьиэ-уот ылыннылар. Бюджеттэн көрүллэр харчыгыттан 135 137 мөлүйүөн 60 ыалга тиийэр, биирдии ыалга быһа холоон иккилии мөлүйүөн. Бу государственнай субсидия быһыытынан бэриллэр, олорор дьиэлэрин хааччыйыыга, тупсарыыга. Ааспыт биэс сылга бюджет эйгэтин үлэһиттэрин дьиэнэн хааччыйыыга эмиэ кырата суох үлэ барда. Өскөтүн бастаан утаа педагогтар, медиктар программаҕа хапсыбыт буоллахтарына, кэлиҥҥи сылларга атын эйгэҕэ үлэлиир дьон эмиэ кыттыһалларыгар кыах бэриллэн, субсидияҕа тигистилэр. Наһаа үчүгэй дии саныыбын. Инник программалар бааллара, өйүүллэрэ. Хаамай дьиэтэ буоллаҕа дии. Дьиэлээх буоллаххына онтон туоҥ барта табыллар. Миллион икки үһү биһиэхэ субсидия харчытынан биэрбиттэрэ. Ол иһин биһиэхэ бу дээх улахан көмө буолла. Эргэ хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү республикатааҕы тосхол биир тутаах хайысхата. Кэккэ кэлиҥҥи сылы ылар буоллахха, барыта түөрт тыһыынчаттан тахса Ыал саҥа квартира күлүүһүн ылан сырдык киэҥ-куоҥ дьиэлэргэ көстө. Биһиэхэ дьиэ киирэр благоустроен өччүй, төчүй. Бу бааннабыт була, туалеппут була, кухня, зал, сырдык, киэҥ, үчүгэй баҕайы. Баҕалаах баҕабын туолан, киирэн көрөн турабын. Ровно сүүрбэ биир квартира диэбиттэрин бу тутан турабын күлүүһүн үөрэн. Туһааннаах хайысханан инникитин үлэ өссө кэҥиэхтээх. Ол быһыытынан 2017 сылга диэри 29 тыһыынча киһи хаарбах туруктаах дьиэттэн көһүөхтээх. Маны тэҥэ кэлэр өттүгэр Россия ыалын дьиэтэ диэн федеральнай программаҕа кыттыһарга сүбэ-соргу түмүллэр. Бу холобура 35 тыһыынча квадратный метр дьиэ тутуллуохтаах «Жилье для российской семьи» диэн программа. Ону биһиги федеральный центрга дакаастааммыт бу квадратный метр сыанатын үрдэтээри гынабыт. Оччоҕуна бу программа киэҥник тарҕанан үлэлиэн сөп. Нэһилиэнньэ олорор условиятын тупсарыы республика салалтатын биир тутаах соруга буоларын Ил Дархан Егор Борисов биэс сыллаах үлэтин отчуотугар тоһоҕолоон ыйан турар. Онон инникитин дьиэни-уоту тутууга үлэ өссө тэтимириэхтээх. Екатерина Мосова, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.